Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyaré házir óiyum. Aijja 10 tarík Epril 2025, aijjar hóbor óilde, zein Mongdur uttore Rohingya ókkolor fara ókkol asé, iínoré uçí zaibolla Mog bagir torfóttun order diyé dé híinot dá, Mog bagiye zulum gorí dé híinot ARSAr torfóttun warning diyé dé híin, ar Bangladecor borderot Bangladeci ókkol duk fadde híinot dá, ar zein niki Bangladeci ókkol asé hítara Rohingyar mabolar babote, hál goríbar babote, ar diba niki Rohingyar babote hás nomainda mokoror goijjé dé, ibáre National Security Advisor hísabe mokoror goijjé dé, iínor babote hoiyum buli acá gorír. Zein niki Rohingya ókkol Mongdur uttore táke, ziyán Ucinca buli hoiyóre óuzu asé, yíanor mazé Rohingyar fara hoekkán foijjonto asé. Yíanottún zein niki Rohingya ókkol asé hítara Eprilor 15 taríkore ahéri rakíyore farattún baári zaibolla buliyore order diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziyán niki Ucinca hoó, yíanor mazé nouwán foijjonto endilla fara asé, yíanottún endilla zein wardot dá fara asé, iínor mazé hár uggúa Rohingya táki no faribó, Mog bagir order zetodin no fa etodin. Zein niki ehón tuáñrar fara ókkolor hálot solér, iín mutabek saá dóite gile tuáñrattún farat táibar laikká no. Goto háftar Eprilor 2 tarík lóti yóre zein Mog bagi ókkol asé, ítara dá Mogor zein niki pablik ókkol asé, ítara fara iín beggúnore gír dóriyoré, eggór eggór niyalaiyóre endilla bilom maré tiya goráiyóre, fara fara din gór gór eggór eggór sáik goríyoré Mog bagir torfóttun honó ekkán no faban, tarattún endilla andecá lage dé honó ekkán cis no faiyóre hosúri dibou buli beca beci Rohingya ókkol endilla tarár torfóttun dóri loi giyé goi baade honó ekkán hosúri yó no faiyóre. Zein niki farali ókkol asé, ítarare Mog bagiye hoódde tuáñrattún 15 taríkore ahéri rakíyore farattún baáre zoó foribó buli hoiyóre yó hoór, zein niki ward 5, 7, 8 zein niki asé, iínore agottún niyolibolla hoiyé 15 taríkore ahéri raká foribó. Ehá, zein niki Rohingya ókkol asé, hítara hás goríyore añárar torfóttun tuáñrare iín order didde, eén hoiyóre hoiyé, ar farar murubbi ókkol loiyóre Mog bagir torfóttun héçe uggúa mocowara goijjé, mocowara maré din Mog bagi ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde tuáñrarore din azinna 6 baze lóti binna 6 baze foijjonto karfi diyé dé híinore tuáñrattún hámaká mana foribó, no mano dóite gile tuáñrarore hálot beca beci betel óibo, ar din niki aza gorór iínore no goríyo, ar osódi gorá foredde óite gile zoruri din farar zimmadar ókkol asé, ítara thok enza loiyóre endilla aza goríyo. Baade zein niki honó uggúa gorba ókkol góror maré aiccé dé óite gile hítarar listore, hítarar malumatore Mog bagire éçe foóñsai diba. Baade zein niki farali ókkol asé, ítarattún fottí ek góror fise uggúa uggúa bañc diya foribó, endilla 10 10 um fata diya foribó buli hoiyóre hoiyé. Baade zein niki endilla honó ekkán dhákor zein al ókkol baade endilla bil ókkol asé dé héçe zaiyóre raitta no niyoliyo, osódi dekí dóite gile tuáñrare hóram manúic buzá zaibó, yíanor maré dekér fúañti fúañti guli mari diyum, eén hoiyóre Mog bagir torfóttun order diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá zettót maré farailla ókkolore din Mog bagi ókkol asé ítarar torfóttun hódor baáre zulum ókkol barái féler, lagatar din bodin dhoilla bodhoilla policy ókkol goríyore Rohingya koumore Arkanottún saf goríbolla, hótom goríbolla, ar dec sára banaibólla kucíc gorédde iínor maré. Zibá niki Rohingyar hefazot goríbolla tíyaiyé dé Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA asé dé ibár torfóttun Mog bagire kessú warning ókkol diyé dé yíanor yó dahá giyé. Ar din niki tuáñra Mog bagi ókkol asó hítara tuáñrar hódore far gorí felor, yáni tuáñra hód farai dór goi. Tuáñra zedún niki hódor baáre zulum gorór híinore bon goró. Ar tuáñra ziín niki bekosur pablik ókkolor uore, Rohingya ziín niki asé, ítarar uore zulum ottasari ókkol, góror gór ókkol furai de félor, ar Ruáingga ókkolore Arkanottún sáf gorí félaibolla kucíc gorór, kintu añárar ziín niki nojuwan ókkol asé, ítara tuáñrare no dhorai, ar añára honóttor mare nizam mari no tákiyum, tuáñra zodi jenosaid goródde óite gile, ar revolutionor nam loiyóre jenosaid goródde óite gile, añára híin ammá nizam mari no tákiyum, tuáñrare wafes juab di zaiyum. Ar yián foóila sáte, foóila adde ahéri warning tuáñrare. ARSA ye honóttor mare bordac gorí no foribó, tuáñrar ziín niki zulum ottasari asé, iínore honóttor mare bordac no goríbo. Osóde tuáñra Ruáingga koumor jan loiyóre lagatar kélodde óite gile añára híinor mare juab di aiccúm. Ar híinor mare Ruáingga koum hoóde iínore komzur no buzíyo, Ruáingga koum mili giyé goi, ettefakor sáte endilla Ruáinggar zomin, Ruáinggar hók, Ruáinggar sizolla buliyóre larái goríbo. Osóde endilla zorurot óite gile ze kessú ba hé kessú loiyóre tuáñra loiyóre mukabela gorí zaiyum. Ar tuáñrar zulum hótom goró, misá hotá bon goró, ar lagatar ziín niki fózzat ókkol óibar endilla andecá baade create gorór, iínor yó tíya goró buli hoiyóre ARSA torfottún endilla social media mare Mog bagire warning ókkol diyé de yiánor yó dahá giyé. Ehá, ziín niki Bormar dá Bangladecór border asé, iínottún ziín Mog bagi ókkol asé, ítara endilla tablet ókkol eçé kule fargarar ar ukule hánar saman ókkol fargarar de endilla border mare goto hailla Bandorbonor ziyán niki Naikkonsuri nemi asé, yiánor dháke endilla uggúa mine bum fúçiyóre Bangladeci uggúa théng siri giyé de yiánor yó hóbor faa giyé. Ar zibá niki zohóm óiye íbar nam Muhammod Toiyub, ar híbare ehón Toitta Sodor Hospital ziyán niki asé, yiánor mare foóñsaiye buli hoiyé. Ar Muhammod Toiyub hoóde íba Naikkonsuri Unionor mare táke de ziyán niki Kombonia buli hoi zaga asé, yiánor mare. Ar ziín niki Bangladecór hóbor Prothom Alo mutabek, Januari macór lótiyóre endilla borderor hañsar mare háñtbar foijjonto mine bum ókkol fúicce de, endilla ibá háñtbaror fúça buli hoiyóre hoiyé. Ar goto hailla binna 8 baze ziín niki Bormar dá Bangladecór borderor ziín niki post nombor 46 dá 47 dormiyani mare endilla ibá fúicce. Ar Muhammod Toiyub hoóde híba Bormar héçake faraiyé, faraiyóre arekbar wafes aibar cómot mare ziín niki mine bum asé, iínor uram foriyóre fúicce. Ar ziín niki dhákor dhukor Bangladeci ókkol asé, ítara dekíyóre íbare loiyóre dhaktar hánar mare foóñsaiye. Ar ziín niki mamolat ókkol óiye, iínore lagatar saik gorér ar sóiyi information joldittú joldi media ókkolor muúntu zahir goríbo buli hoi Bangladecór ziín niki zimmadar ókkol asé, ítarar torfottún hoódde yiánor yó dahá zar. Aró endilla zero pointor ziín niki Bangladeci ókkol asé, ítara Mog bagi ókkole ziín border cross goríyóre endilla tablet ókkol Bangladecór eçake fargarar, ar bar Bangladecór eçagottún ziín niki simit ókkol, oinno saman ókkol, hána fina, cisbis ókkol Bangladecóttun Bormar mare fargarar. Ar tará sine de rasta híba báiba zai fare de, endilla oinno zaga beggín no mare mine bum ókkol garaiyé, endilla sur gorí zaibolla saádde óite gile uram foriyóre fúçi kessú théng siri zargói, kessú át siri zargói, endilla buli hoiyóre yó Bangladeci ókkole hoódde yiánor yó dahá zar. Ar ziín niki Ruáingar kemp ókkol asé, iín ammar yó kuduroti mosibot ókkol beca beci ódde dahá zar. Endilla tará bacá mare honó dhila zindigi gorér, ar endilla zindigi mare tarár uore yó kuduroti mosibot ókkol beca beci ódde yiánor yó dahá zar. Ziín niki Ruáingar kemp 32 cán asé de eçé, ziyán niki 22 lombor kemp asé, híyanor A5 block ziyán niki asé, Unjibara bazar buli hoiyóre asé de híyanor mare goto raitta endilla fozorottot, yáni raitor 1 baze 22 minitor mare oin dóijje de endilla aijjó foijjonto niyai no fare. Ar héçe houwan gór, houdún duan furi giyé goi, inor babote fura detail or sáte faidde óite gile onorar muntu házir goríyum buli acá gorí. Ar héndilla ziín niki oin ókkol asé, iín kiyóttu dóijje de, inor detail ókkol baade héndilla ziín oin dórai de óiye, dórai diyé de na naki iín atikka asumi mare dóijje de, inor babote investigation gorá za, joldi tu joldi onorar muntu házir goríyum. Ar Ruáingga koumor ziín niki cisbis ókkol asé, iín beca beci nuksani ór, endilla zindigi mare tará duk toklif loiyóre samna gorá foredde eçé, taráttun endilla kuduroti mosibot yó tarár uore beca beci muckilati ókkol házir goredde yiánor yó dahá zar. Ar ziín niki Ruáingga ókkol Bangladecóttun wafes Bormár mazé uggúa de aijjó kanuni zai no fare de yíanolla buliyóre Ruáingga ókkolor mamelar babote Bangladecór torfóttun hás nomainda hísafe zibá niki Daktor Kholilur Rahman buli hoiyóre mokoror goijjé híbare arekbar decór National Security Advisor hísafe decór security lla buliyóre hás mocora doiya hísafe goto hailla mokoror goijjé de yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki National Security Advisor baade Ruáingga koumolla usol tokkar uggúa hás nomainda hísafe decór torfóttun kanuni mokoror goijjé. Ar ehón íbaye ziín niki military ókkol asé ar defense security ókkol asé, ítarare yó kanuni mocora ókkol dibó. Ar iínore hás gorí Daktor Muhammod Yunusore yó mocora ókkol dibó buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ehón zibá niki interim government asé híbar hamor zimmadar zibá niki Zaheda Parvin buli hoiyóre asé, íbar torfóttun endilla media ókkolor muúntu elan goijjé de ar zimmadari yíanore zibá niki endilla interim government or torfóttun ham gorédde, bodolawo aníbolla kucíc gorédde team ziín niki asé, iínor torfóttun recommend goríyore zibá Bangladecór president asé, íbar order loiyóre endilla kéngora giyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki decór security r babot yó hás goríyore mocora ókkol dibó buli hoiyóre Daktor Kholilur Rahmanor torfóttun ó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar order yían joldittú joldi power ot ai zaibógoi. Ar íbare yar age Bangladecór torfóttun November 19 tarikká endilla Ruáingga koumolla buliyóre hás nomainda hísafe mokoror goijjé. Ar íbaye diyán hamor hás goríyore zimmadarire adai goríbo, ar íba híinor beton ó faibó de yíanor yó dahá za. Ar endilla aró oinno cisbis ókkol, oinno mamelat ókkol ar bodolawo thaimot mari yó endilla hás goríyore íbar torfóttun mocora ókkol dibó. Ar íbar torfóttun Ruáingga koumor mamelar zodi hól gorí fare de óite gile endilla aró híbar ore ham ókkol bec ói zaibógoi, ar decór bútore ekkán kodor foida óibo de yíanor yó dahá zar. Kintu Bangladecór torfóttun dhoilla bodhoilla nomainda ókkol mokoror goillé yó Bormár héçe ki Ruáingga ókkol wafes zaibar hálot no bone de hísafe Ruáingga ókkololla buliyóre honó háir nái. Yíanolla Bormaye yó Ruáingga koumore no gosér, baade military ye no gosér, NUG yó no gosér, Mog bagiye hoódde, Mog bagiye Ruáinggare no gosé de óite gile ítarare aníbar honó rasta nái, en hoódde óite gile, tribal party ziín asé, Bormá tin bák ói giyé de hísafe, tará tinuwaiye Ruáingga koumore no gosé de óite gile Bangladecóttun asól ham ki gorá foribó, Ruáingga koumore Bangladecór mazé zindigi bór hába hábai rakíyore duk tokolif ot mazé rakí faida nái. Tarár zominor mazé tará debeça foré de óite gile tarár gín taráre toiyari gorí di. Hé dur Ruáingga koumore hás goríyore Bangladecór torfóttun modot gorá forer, ar híinore Ruáingga koumottú modot lager ó, ar Bangladece héndilla thiañ foicá loi no fare de óite gile, ziín niki Ruáingga koumore modot goríbolla like-minded ziín dec ókkol asé, ítarare dorhás goríyore Bangladece thiaiyore Ruáingga koumore ekkán zomin faibar acá gorí di faribó, en hoiyore Bangladeci murubbi ókkol yó hoór, ar Ruáinggar murubbi ókkol yó hoór, kintu Ruáingga koumore zodi sóiyi dilor sáte modot goríbolla mone hoódde óite gile Ruáingga koumore endilla kessú training diyore, endilla kanuni uggúa torika loiyore fous banai di tarár zominore tará hefazot goríbolla zodi gorí dedde óite gile Ruáingga koume nizor zominore wafes loi faribó. Kintu Bangladecór hókumote héndilla no gorí inor ulda gorér ar duk cúk goríyore nizor hamanittún 10 thiañttún 1 thiañ diyore ziín niki Ruáinggar fous ókkol banaiyé, inor lidaror dá doriyore endilla hókumotor torfóttun dhoilla bodhoilla kes ókkol banaiyore jiyolhánar mazé foóñsai dibolla kucíc ókkol gorédde yíanor yó dahá za. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.